ҳикоя дар бораи Мусо пайғамбар. این بوده علاو گفته سو نمیسوزد. زیگه بودش کنی رفته بینم چی؟ Мусо, لابای اینجا نزدیک نشو. کافشت کاش. من خدای بوهات ابراهیم و اسحاق و یعقوب هستم. زنک سفره منو گوش کن. مون مصر برفتن مادر کار. ин чувак гӯшишта хеста як бора Миср мерафтагӣ шудид? ҳозир асаро умдид ку? аввал як шишта унту нафстуна рост када гирид. نه سفره خدا من کی گاب زد. خدا من به وظیفه داد. من مصر برفتنم در کار. истед як бор ман ҳеҷ чизе нафаҳмидостам. чӣ хел худофисон? من بیاباننده بوده دیدم که درگفتگی بود و نمیسوخت. ادرونش آواز خدا برآمد. Мусо, من عذاب خلقم دیدم. نالوی فیغانشان تا گوش ما آمده رسید. هم به توی پیش پادشاه مصر میفرستم. رفتگویی که خلق من سرد کرد. من توی میرم. дадош бо шоҳи Миср шумоя қапида зиндома напад дод? бувай чизе в зиндон мепатон ки дадо мегон кори ганда кадагиме. پسرام من وقتی تولد شدگی وقت به فرمان شاه کی همه پسرچه های نوزاد اسرائیل دریا میپرتفتن. чизе ва дадо? خلق ما اسرائیلیا غلامشان شدگی بود. هم به وایها میتست کی خلقا ما مول شده وایها مایه غلامی کده نمیتونه. همون وقت بوام کی دادم من اول روز کدن. سانی دیدن که روز کده نمیشد. بوام منه سبحچه و انداخته قبیدی قمیشی دریانده روز میکدگی بود. همونجا دختری شاه منه یافته پسری خودش کرد. шумо дигар буватон надидидме? عجایب که منه بوام خودش شیر داده کلان کدگی. مریم بچم همونجا بودگی. و یا تیز رفته ملکه پستان کی شیر دادم به زن بیارد می. ملکه هم مایلش گفت. همون به منه بوام به مکاندم بداد. من خانی دادامی بوامنده بودم. مریم بچمو هارم اکام کدی. تا چند سالگی می قیتی کلان شدم. سانی قصرنده کلان شدم. сони миср чӯ бурафтид ки? من حس میکردم که خدا یک مقصد که من آمردن نگاه داشت. من اوی کردم که خدا میخواهد من خلق اسرائیل ما و یاردم تیم. همون به یک روز یک اسرائیلی رئیس مصری زده سگشنده من گفتمو همون مصری زده کشتم. شاه این فهمیده من به سخت فعلش آمد. همون به با من نکشد گفته مصر گریختم. акнун мерам мегӯйду лекин ҳамиқа халқи калона аз дасти шоҳи аскардори бақувват шумо чӣ хел бароварда метонед? خدا وعده داد که خودش من که مصر بمیرد. وی گفت که خلق اسرائیلی دستی من که خلاص میکند. معجزه های مول نشان میداد است. انمی عصای دیداسمی همین خدا من به زمین پرتو گفت. پرتافتم مر شد. آدمش قبض گفت. قبیدم که چوبی عصا شد. خدا نشان میدهد که همه خداهای مصریان پیشی وی به بیقوت. ولی میبینی شاه خودش مایه برویتان گفته تولا میکنه. خدا همین من به گفت. ҳахай миср бошад миср мерем. имшаб ақлан шишта авқотумои худда хуб мерафтагӣ мо. Мусо Миср ба омад. هارونکا رحمت کی همه پیران اسرائیل جیغزدگیتان به. هارون تو سیو موی جمع کردی؟ خدای بوهاما ماهانه دستی موسو اکن که خلاص میکنم گفته است. اول موسو اکات نامی خدای بوهاما میداند می؟ نوادا با یگان خدای دیگر خلق گبزدگی نباشد. من خدا نامش پستم. وی نامش من هستم گفت. بو کلونم و یعقوب همین نام میگوید اما توری میگلد راست نگید خدای موی دیده است چا کدنمو دکور موسا. منو هارونکام پیشی پادشاه مصر برفته گب میزنیم. شما خدای ما دعا کنیتون. خدای ما میگوید که خلقی من سرته. نه هیچ وقت سر نمیتیم. خدای ما میگوید که خلقی من سرته. نه آخر هیچ وقت سر نمیتیم.
худои мо мегӯяд ки халқи мана сарте. Не, هیچ وقت سر نمیتیم. موسی، هارون، انا شما همین قدر پیش شعب رفتیتون، معجزه های خدای نشان دادیتون، همین قدر قوی خدای نشان دادیتون، لیکن شما خیلی هم دلش سخت موی سر ندادوسو؟ اکنون چه میکنیم؟ قریب 10 با این بداهای خدا آودو شاه حالی هم موی سر نداداست. یگان تا خدای مصری وای هوا یردم داده نتونست. همه خداهاشان خدای ما شرمندهش برآورد. با چی ماند؟ худо гуфт ки имшаб охирин шаб. мо имрӯзам пеши шоҳ рафта гуфтем ки имшаб худованд миср бемефурод. ҳар писари калония ҳар оила мекушад. лекин шоҳ ҳолиам моя сар додан нахостост. ҳамун ба мана гӯш кунтон. имшаб ҳар як кас рафта ҳамсояҳош тиллокади нуқра талаб кунад. баҳо метиҳад. бо имшаб ҳар оила гӯсфанд қурбон када хунаша гирди дарош бемолад. худованд хуна бенад, ҳамун хонава ҳеҷ ким намемурад. ин рӯз эсба мемонад. сонӣ ҳар сол ҳамин рӯза иди наҷот гуфта қайд мекунем. آمین. همیشه شود جوریتون نباشد تیستر خلق آگاه کنیم و اپوی قربانی کدن شویم. мӯсоко инҷанда касои адигар халқо будагиҳоям аз худои мо таҳсида мо ки афтан мехоҳад чо кунем? агар мисриёну ё ягон дигар халқо аз худои мо таҳсида мувоқиъ шудан хоҳад, пеши раҳошона нагиртон. қатори халқи мо медарод. وای داد بچه کم مرد، وای داد بچه کم، بچه کم، وای مرد بچه رفتم موسی و هارون با گویتان که مصر برآمده برود. موسیکو چه میکنیم؟ از پشت ما شاه اسکراش که انداز. مونده جای گریز نیست. натарсед, худо ҳолӣ бо мӯъҷиза мекунад. موسی، از تا طرفی بحر به دراز کن. халқи исроил биёбон ба омад. هارونکو، ما از 3 ماه زیادتر این بیابان انده قاموندیم. قریب 40 روز میشد که موسی پیش خدا به برآمد و گفت اول هیچ درن نیست. وای زنده باشد می یا مرده می یا خداوند پیشش با گفت می. ما اکنون چه میکنیم؟ мӯсокон гуфт ку то гашта омданаша ҳаминҷа ба пойда истем. او کار دیگه نبیاد چی؟ همینجا مدده میبرویم میکن. ها یک جای ناغ زمین درست به اقلان رفته یگان خانه جا کنیم ده. اینجا دشتی علیه باشد. мӯсоком як бор кӯҳа биромада пеши мова омада қонунҳои худои мова навишта дод ку ха ҳозира мумкин аз худо қонунҳои нав гифтост. ман беуком ҳозир шумо куҷо буда метавонам? мо ақлан 100 кас набошем охир. садҳо ҳазорҳо одамои хурду калону молу колу чизи чоре ки ман куҷо мебарам? همون میسرانده هم همین قدر خداوی هر خیله بود. یک تا خدا ساس همون خدای میپرسیدن که مایه رو بری کنن. این خدای موسی خود موسی خودش که گم و گمدان شد. اوی احتیاط شده گپ زن. خدای موسی با نشنود و با یگان بلای سرموو نبیارد. хай аз дасти ман зе мебиёд. ҳаматон тиллою пиллои худтона ман бибиёритон. карин об када мерезиму месозем де. هارون، اما خدا ساختن با استاودی این خدای زور ورامد. انا ایرس قربانی کردیم با قربانی ها کدن گیریم یگان روش نشون میتید. мӯсо уком худованда авозаша мешунид. ин худои ким мешунавад акнун? زیق نشه یر گب میشه مون که خواه خوزی رقص باتی شکده گیره این نوین هم مچخیل خورسان. ҳамин вақт мусо болои кӯҳ ҳанда буд. юша тез бош, поин фуромда намо дар кор. тинҷимӣ аз поён авози халқ биромадааст. айсёқ ягон душман омада ҷанга сар кард ме. не, худо ман ба гуфт ки
ин халқ араҳи рост буромда худаш ба дигар худо сохта ҳамун худова сажда кардост. ҷур тез равем. худои ғазабаш ҳамин хел сахт омда буд ки вайҳои мекушам гуфт, лекин ман тавалло кардам ки накушад. ҳорунако, шумо чо кардитон? зева ин гуноҳи калона кардитон? мусоуко феълат набиёдов ин халқа медонӣ ку фақат раҳи ганда ва дилаш кушод. юҳмова худо сохта те гуфт. манам ҳамашон ҳалқаю марҷонҳои тиллошона гифта алоба андохтам ҳамин гӯй сола биромад гӯ. худовандамо ин тиллое барои сохтани хаймаи махсус шумова додагӣ буд. ин хайман ҷои худо ки вохӯрдан мешуд. шумо бошто ин тиллоҳои ҳаром кардитон. ана акун худо шумоҳова бало фисонда ҷазо метиҳад. аммо байн камтар вақт гузашт. ана ман шумо ба қонуни қоидаҳои худо фармудагие расондам. акун рафта аз хонаотон тилло, нуқра, мис, пашму материалҳои беҳтарин, пӯсти гову гӯсфанд оварда ҷамъ кунтон. мо худо ки вохӯрдан ба хайма месозем. худованд мехоҳад ки байни мо бошад. ҳамун ба дар кор ки мо пурра аърои гуфтагии худо хаймаи вохӯрие созем. зони ҳамун хайманда пурра аърои гуфти худо қурбонӣ мекунем. худо ва саволи мо бошад аз худо ҳамун ҷаҳда мепурсем. албатта ба ҷону дил иҷро мекунем. мусоуко як соли расо шуд аз миср буромдагӣ омова. ана хаймаи вохӯрии худоям буд шуд. худо ба шукр, ман расо хурсанд. акнун худованд мобайни монда. қати халқи чанда мешад. лекин халқ пеши кӯҳанда пеши худованд тарсиду нарафт, худои шунидан нахост. худованд ман ба ин хел гуфт. халқ нахост ки ман вайҳо қати худам гап занам. ҳам ба ман вайҳо ба ту бо инак пайғамбар а байни бародарашон меброрам. вай гапои мана мегӯяду фармони мана шумова мерасонад. ҳар ки гапои ин пайғамбара аз номи ман мегуфтагиш ба гӯш накунад, ман худам вай ҷазо метиҳам. лекин агар ягон кас худаша худсарона пайғамбар гуфта аз номи ман гап занад ё аз номи худоҳои дигар пайғамбарӣ кунад, вай кушнатон дар кор. албатта мо хатман мекунем, бо ҷону дил мекунем, хости худоя иҷро мекунем. битон набошад, худо ва қурбонӣ кардан ба тайёр мешем.